Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi wa salim ajma'in. Alhamdulillah. We meet again. And since my last um, class for education for sustainable development di hapus oleh orang-orang studio ini yang enggak jelas So angry. Now we have to repeat the last week's lesson or last week's class. Jadi kerana rekaman uh, pendidikan untuk pembangunan keberlanjutan terhapus. Actually it's not terhapus, it's dihapus. Because when you want to do editing, you have to save the original copy. Dengar, anda-anda anda ketika mau melakukan editing, harus di-save yang kopi yang original atau rekaman yang original baru anda melakukan editing. Tidak ada anda melakukan editing di rekaman yang original. Ini adalah pembelajaran bagi anda semua kita semua. Ketika anda melakukan sesuatu harus ada yang namanya backup. Seperti Umi melakukan Umi sedang melakukan penelitian disertasi tentang education for sustainable development, pendidikan untuk pembangunan keberlanjutan. Itu semua ada backup. Jadi setiap kali Umi sudah Uh, ketik, Umi pasti kirim email Mau email ke diri Umi Atau ke dosen Umi Atau ke uh, baum bagian sekolah tinggi agama Islam Nurul Iman Staini untuk dijadikan jurnal Tetap saja kita harus ada backup Kerana yang namanya data Mau di soft copy atau hard copy Itu pasti bisa terjadi um, error barang, Bisa hilang atau bisa terhapus Jadi harus ada backup dan ini uh, menjadi pembelajaran buat kita semua dan tetap anda akan dihukum, berarti didenda. So, um, kita ulang lagi pembelajaran yang minggu lalu tentang education for sustainable development as the right attitude to globalization. Jadi sikap yang benar, yang pasti, yang baik itu adalah tentang globalisasi, bagaimana kita go international dengan uh, menerapkan education for sustainable development ada tiga macam uh, globalist atau orang-orang yang bisa dibilang ahli uh, hubungan masyarakat atau orang-orang yang ahli di globalisasi atau yang senang atau yang uh, cocok untuk uh, go international itu ada tiga ada tiga uh, macam orang atau globalist yang ahli global yang pertama adalah the optimist globalist See only the boon of globalizing influences in terms of improved quality of life, higher living standards and greater social cohesion and understanding. Jadi uh, globalis yang optimis, yang uh, selalu berfikir uh, husnudon, sangka baik, selalu yang uh, positif, itu adalah mereka melihat peran-peran uh, atau pengaruh-pengaruh globalisasi itu adalah sesuatu yang uh, Positif yang bun bun itu yang um, yang um, bun uh, yang uh, yang sesuatu yang very very um, important uh, kerana ia bisa berpengaruh kepada kualitas kehidupan seseorang, bisa memperbaiki kualitas kehidupan, bisa menerapkan standar kehidupan yang lebih tinggi dan bisa uh, terciptanya greater social cohesion and understanding. Bisa terjadinya uh, uh, kerjasama sosial yang lebih baik, lebih luas dan juga pemahaman sosial yang lebih luas dan lebih baik. Itu yang optimis globalis. Terus orang yang kelompok yang kedua adalah the pessimist globalis. See the dark side of globalization with dominant first world countries imposing their own economic and political agenda On the world. Jadi yang kedua adalah kelompok yang yang bisa dibilang adalah globalis yang pesimis, yang negatif, yang bisa dibilang ya selalu sangka buruk. Mereka melihat globalisasi atau kerjasama internasional itu dari segi uh, sudut pandang yang dark, yang gelap, yang negatif, bahwa ini adalah uh, di mana negara-negara yang kaya atau negara-negara uh, nomor satu itu mereka lebih dominan, lebih berpengaruh dan mereka impose atau memaksakan um, agenda mereka tentang ekonomi, tentang politik politics kepada negara-negara yang kedua dan yang ketiga atau negara-negara yang miskin atau yang sedang berkembang. Itu yang dari sudut pandang globalis yang pesimistik atau yang negatif. Terus yang kelompok yang ketiga adalah the traditional globalist who who would not stand and wait but take a proactive action. Jadi globalis atau orang-orang yang melihat uh, globalisasi ada sebagai sudut pandang yang traditional yang bisa dibilang ya jadul yang yang kebiasaan orang-orang yang tradisional ini orang-orang yang memperhatikan tradisi-tradisi itu bahwa mereka harus uh, proaktif tidak bisa hanya diam tunggu uh, terjadi sesuatu atau Uh, just studying the knowledge Hanya belajar-belajar-belajar Tapi tidak melakukan action Atau tidak mengaplikasikan ilmu itu Itu mereka har, merak, Sudut pandang mereka yang traditional globalis itu adalah Kita harus do something We cannot just wait Tidak bisa menunggu Atau just diam saja Jadi harus benar-benar proaktif Jadi education for sustainable development Takes the proactive stand Jadi mereka yang Ehm uh, yang menerapkan pendidikan untuk pembangunan keberlanjutan mereka mengambil sudut pandang yang proaktif jadi benar-benar for action we cannot wait we cannot just stand and keep quiet jadi harus benar-benar aktif it seek to face the dangers of globalization and actualize the process for creating a new world system even as unresolved and grave global and regional concerns loom in the world today jadi mereka tidak bisa diam saja mereka melihat bahaya dari globalisasi dan mengaktualisasikan proses dari pem, uh, penciptaan sistem dunia yang baru even as unresolved and grave global and regional consternum in the world today. Walaupun mereka lihat banyak masalah-masalah di dunia ini yang belum bisa diselesaikan, yang sangat-sangat parah, yang sangat berat, itu terjadi di dunia sekarang. Jadi mereka enggak bisa diam aja. Mereka har harus melakukan sesuatu di mana Um, globalisasi ada yang bahayanya, memang ada yang baiknya. Tapi mereka melihat, walaupun banyak bahayanya, tapi mereka harus uh, do something, act, harus bertindak, jadi tidak boleh diam. Itu kelompok yang ketiga. Through being an educator for sustainable development, menjadi seorang pendidik untuk pembangunan keberlanjutan, itu harus pertama, harus ada yang namanya environmental awareness. atau kesadaran terhadap lingkungan. This program promotes environmental education, active approaches to teaching learning citizenship education, research and exchange of experience internationally. Jadi um, kesadaran tentang lingkungan adalah program di mana uh, pendidikan lingkungan itu harus dipromosikan, harus ada pendekatan-pendekatan yang aktif terhadap pembelajaran dan peng pembelajaran dan pengajaran pendidikan untuk uh, citizenship atau ke kewarganegaraan. Uh, uh, penelitian dan exchange of experience internationally. Ada penelitian dan juga pertukaran pengalaman secara internasional atau secara global. Umi minum uh, sedikit dan ini jangan diedit, jangan dipotong karena apa? Kemarin Umi baru pulang dari Karawang. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi Umi itu sangat tersinggung ketika orang minta doa sama Umi tapi menggunakan air bukan ointika Bagi Umi itu adalah sesuatu yang um, uh, very um um it's kind of um for me um uh, Umi itu tersinggung kok ada seperti ada kutu ya? Eh, enggak ini jangan dipotong. Eh. Tolong dibersihkan kasih ke dapur aja. Selalu dibersihkan ya. Makasih. Nanti ustazah ganti yang baru ya. Itu ganti aja dulu. Jadi kenapa Umi tersinggung ketika orang minta doa sama Umi terus menggunakan air bukan ointika. Kerana bagi Umi, ointika adalah air yang keramat. Sakti kerana ini air sudah didoakan oleh almarhum Al-Habib Segaf bin Mahdi bin Syabu Akar bin Salim. Seorang waliullah dan Allah dan Abah sudah mendoakan di dalam sumur atau sumber mata air Ointika. Siapa yang minum air Ointika akan sehat, kuat untuk beriman, beribadah dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. So kalau you ambil air dari mana saja, terus you minta ummi yang doakan, pasti tidak akan sehebat atau sekeramat atau sesakti air Ointika. Jadi dari situ nanti Umi akan uh, database Umi akan rapikan semua alumni-alumni dari Al-Asriyah Nuriman ada di seluruh Indonesia. Kita akan buka uh, DC atau distribution center dari produk-produk Nuriman. Jadi misalnya Karawang, Kemarin kan banyak santri alumni dan juga wali-wali santri yang dari uh, Karawang yang mau membeli produk-produk Nuriman. Insyaallah Umi akan bicara dengan alumni atau wali santri Umi barang-barang uh, kan kita sering beras dari Karawang penggilingan beras ditaruh di, nggak apa-apa seng, ditaruh aja di depan, nggak apa mas, isuki? Okay. Yeah. Thank you. Jadi walaupun uh, beras itu nanti misalnya kita ambil beras kan kita punya penggilingan beras Nuriman punya penggilingan beras di Karawang. Nanti bila uh, beras sudah digiling dibawa ke Nuriman. Nanti bila dia balik lagi ke, ke Karawang, semua produk-produk Nur Iman bisa ditaruh di distribution center atau DC Nur Iman. Jadi nanti wali-wali santri, alumni, uh, siapa saja, community dari Al-Asriah Nur Iman atau friends of Al-Asriah Nur Iman, mereka mau beli produk Nur Iman, mereka tinggal beli di distribution centernya Nur Iman. Nanti wangnya tinggal di transfer ke rekening Nur Iman. Jadi anda sekali lagi Umi bilang, ke mana Umi pergi mau ke Uh, Jayapura ke dari Sabang sampai Merauke kalau ada alumni wali santri yang menyodorkan air bukan unitika untuk Umi doakan Umi ketuk kepalanya dengan air dengan botol minumnya ok so don't ever ya gak ada lagi siapa saja yang minta Umi doa dengan air bukan tika. jadi kalau ada yang berani coba aja Umi ketuk kepala dengan botol oh uh, untuk apa? Gini, bagi Umi, once you're a Nurul Iman, Selagi anda, anda kan pernah datang, belajar, pernah minum, pernah makan di Nurul Iman Then forever, sampai anda meninggal, sampai anak cucu turunan anda harus mengkonsumsi produk Nurul Iman Kerana produk-produk yang diciptakan di Nurul Iman itu yang semuanya dari santri-santri yang Lillahi Ta'ala Yang mereka hafidh Al-Quran, hafidh, mereka baca kitab, mereka benar-benar uh, mengabdi untuk Allah, untuk Islam untuk Rasulullah SAW Dan semua yang mereka produksi insyaAllah dari tangan-tangan berkah mereka dan pengurus Terutama dari dari Umi, dari Almarhum Aba Dari Ahlul Bid, kami semua Menciptakan produk-produk ini, tujuannya adalah Untuk Nuriman bisa Independent, sustainable and resilient So um, kita don't just study about Education for sustainable development We have to practice it Jadi kita jangan hanya belajar pendidikan untuk pembangunan Keberlanjutan, kita harus mengamalkannya jadi sekali lagi Umi bilang kalau ada siapa saja minta doa sama Umi pakai air bukan orang tika. Umi ketuk paling yang botolnya. Understand? Okay. Uh, next there is. Jadi pertama adalah edukasi sebagai seorang pendidik untuk pendidikan. Jadi ke anda Umi mau anda semua harus ilmu ini diamalkan walaupun saya kan uh, S1-nya bukan di pendidikan untuk pembangunan keperlanjutan tapi anda-anda dipaksa sama Nur Iman sama Abah dan Umi untuk menjadi pendidik. Pendidik tu ilmu dunia, ilmu agama. Berarti agama Islam ya. Terus uh, pendidik untuk ilmu business and social. Jadi anda harus jadi pendidik. Ya? Kenapa penting uh, education for sustainable development? Bagaimana kita bisa mengembangkan ilmu kita supaya bisa berkelanjutan untuk anak cucu turunan kita sampai kiamat? Sebagai satu contoh, tadi Umi nonton di TV. Ya, sekarang uh, salah satu obat yang mau dikembangkan untuk vaksin atau obat untuk COVID ini, uh, flu dari Cina, ini bagaimana uh, mereka memanfaatkan squalene. Squalene itu adalah lemak ikan yang terbaik, adalah dari ikan hiu. Padahal, lemak lemak uh, squalene ini ternyata bagus untuk pengobatan buat... Uh, corona flu atau flu cina ini. Jadi um, kenapa mipil, uh, mereka menggunakan ini dan ternyata terbukti bagus, tapi uh, masalahnya adalah mereka uh, mengambil squalene itu dari ikan hiu dan ikan hiu itu dilak, di susah untuk diternak, lain ikan lele atau ikan uh, nila atau arwana atau whatever yang bisa kita ternak di empang ataupun di tambak, tapi ikan hiu itu tidak bisa harus hidup bebas. Dan gara-gara mereka mau menggunakan schooling dari ikan hiu, akhirnya ikan hiu di uh, laut bebas itu sudah sangat terancam dan bisa ter, uh, terjadi kepunahan. Itu yang akhirnya tidak sustainable, tidak berkelanjutan. Dari satu ahli ikan hiu di Indonesia yang uh, doktor uh, tentang pengembangan ikan hiu, itu uh, beliau uh, memberitahu kita bahawa ketika ikan hiu itu hilang di dalam Uh, atau di laut kita ini itu akan terjadi ketidakseimbangan uh, evolution atau ketidakseimbangan dari ecological uh, di laut ketika tidak terjadi keseimbangan akhirnya tidak ada predator yang akhirnya akhirnya membludak dan itu akan terjadi di mana once is not balanced, tidak seimbang itu akan terjadi banyak masalah dan banyak musibah Jadi ada ahli lagi yang dalam uh, nutrition atau untuk pembuatan obat-obatan atau vaksin itu, uh, beliau juga menjelaskan bahawa sebenarnya memang squalene dari ikan hiu itu terbaik. Tetapi kita bisa menggunakan um, squalene yang dari lain, dari sumber-sumber dari, um, yang lain. Jadi Allah ini sangat-sangat menyayangi kita. Sebab itu kita tidak perlu menghancurkan, menghilangkan, menghabiskan whatever in our ecosystem or in our environment. Kerana Allah itu menciptakan manusia itu adalah makhluk yang very smart, very intelligent, and mereka fatona kerana diberi hidayah dari Allah. Jadi si ahli nutritionist dan juga si ahli bagian ahli uh, vaksin dan obat-obatan dia bilang sebenarnya squalene kita bisa dapatkan. Bayangkan squalene itu ada di dalam korma, ada di bunga uh, minyak dari bunga matahari, biji bunga matahari, terus daripada uh, minyak uh, zaitun. There's a lot of ways you can get squalene. Of course it's not the best tidak terbaik seperti dari squalene yang ikan iu, tapi ketika kita bisa memproduksi banyak misalnya korma, kita bisa dapatkan skualin dari korma, atau kita bisa produksi banyak minyak zaitun atau minyak dari biji uh, bunga matahari itu bisa mengganti dekan dari minyak dari uh, skualin dari ikan hiu and itu yang terjadinya jadi manusia itu bisa dilihat mereka tuh pemalas and they just want to take shortcuts hanya mau ambil uh, jalan pintas saja tidak mau berpikir padahal dengan per, per, uh, Perilaku mereka yang seperti itu yang rakus tidak memikirkan makhluk-makhluk yang lain. Padahal kita diciptakan menjadi uh, khalifah di muka bumi ini, menjadi penjaga, menjadi pemimpin di muka bumi ini. Tujuannya ada, adalah untuk menjaga makhluk-makhluk yang ada di muka bumi ini seperti tanaman dan hewan. Jadi itu yang harus kita benar-benar introspeksi dan we have to take action. Jadi janganlah menggunakan squalene dari ikan kita menggunakan squalene dari Minyak-minyak uh, yang lain atau dari korma juga bisa kan. So it's just about uh, laziness saja, pemalas saja. Next, um, itu yang namanya environmental awareness and how from this event environmental awareness dari kesadaran uh, lingkungan itu, bisalah terciptanya yang namanya sustainable development atau uh, keberlanjutan uh, pembangunan keberlanjutan. Next is competencies for the knowledge economy. Jadi uh, keterampilan untuk ekonomi pendidikan atau ekonomi ilmu pengetahuan. This delineates the skills of knowledge workers and, and specifies conditions to be met for lifelong learning for all. Ini mem, uh, menegaskan jadi uh, keterampilan untuk ekonomi ilmu pengetahuan adalah keterampilan atau skill um, skills. skills untuk orang-orang untuk pekerja-pekerja yang memiliki ilmu pengetahuan and specifies conditions to be met for lifelong learning for all dan menetapkan kondisi-kondisi untuk pembelajaran seumur hidup minal mahdi ila lahdi itu penting harus punya ekonomi knowledge economy atau ekonomi ilmu pengetahuan okay next Human and or social capital economic growth. This studies the specific roles of both human and social capital in economic growth. Jadi kita harus belajar sebagai seorang pendidik untuk pembangunan keberlanjutan. Bagaimana pertumbuhan dari manusia atau pertumbuhan dari social capital economic. Jadi pertumbuhan dari ekonomi Capital social. Jadi um, dari uh, modal modal dari sosial dan dari manusia itu kita harus pelajari. Ini uh, ilmu ini studies the specific roles of both human and social capital in economic growth. Jadi ilmu ini mengajarkan kita bagaimana peran peran yang spesifik dari manusia dan social capital atau um, modal. Sosial untuk pembangunan ekonomi. Jadi bagaimana human resource, sumber daya dari manusia, dari bagaimana kita bersosialisasi itu uh, penting untuk uh, economic growth atau pertumbuhan ekonomi. Next, berikutnya adalah inclusive education, pendidikan yang inklusif. This addresses the special education needs of students with organic disabilities. Learning difficulties and social disadvantages. Uh, pendidikan yang inklusif um, melihat pendidikan-pendidikan yang special yang khusus untuk murid-murid uh, atau pelajar-pelajar yang memiliki um, disabilities atau kekurangan dari organik, misalnya uh, uh, tidak bisa melihat atau mungkin ada cacat bawaan. Terus dari learning difficulties atau kesulitan belajar seperti dyslexia, ADHD, attention deficit hyperactivity disorder, terus ada yang namanya uh, autism, itu semua adalah bagian dari learning difficulties atau kesulitan pembelajaran. And social disadvantages atau um, kekurangan sosial, berarti mereka-mereka yang, uh, yang miskin di bawah, yang miskin. Yang kalau di Islam itu fakir, terus ada yang namanya miskin, terus belum lagi yang dari keluarga-keluarga yang bercerai (broken homes) anak-anaknya tidak uh, diurus sama orang tuanya, atau anak-anak yang dari keluarga-keluarga um, yang kadang-kadang um, um, yang di desa itu different daripada yang di kota. Seperti model sekarang kita daring dalam jaringan itu anak-anak di, di desa itu su, kesulitan untuk belajar lewat daring kerana satu mereka tidak punya um, smartphone kerana terlalu mahal. Yang kedua kalau punya smartphone mereka enggak punya bandwidth atau yang namanya uh, internet connection. Kalau seperti sekarang mendung mau hujan kadang-kadang internet connection-nya suka putus-putus. Umi aja sekarang uh, kuliahnya lewat daring dalam jaringan itu online. Uh, lewat Zoom meeting, lewat Google Meet itu bermasalah kalau sudah mau hujan, apalagi kalau dah mati lampu itu pasti putus semuanya. Dan itu adalah masalah-masalah yang dibilang social disadvantages. Jadi perbedaan antara yang di kota dengan yang di desa, terus perbedaan antara yang kaya dengan yang miskin, itu semua adalah social disadvantages. Okay, next. Guidelines were also set for effectively incorporating ESD into the curriculum. Jadi ada rambu-rambu um, untuk bagaimana kita menerapkan Education for Sustainable de Development atau ESD untuk terciptanya kurikula atau kurikulum-kurikulum yang efektif. Nomor satu, decide the themes to ensure programs fit the environmental, social, and economic conditions and goals of their community, or region, or nation. Jadi pertama untuk kita um, mempersiapkan rambu-rambu untuk uh, bagaimana pendidikan untuk pembangunan keberlanjutan bisa diintegrasikan ke dalam kurikulum kita adalah pertama kita harus ada temanya. Jadi temanya harus uh, sepakati bagaimana program ini bisa masuk untuk um, tema untuk environmental lingkungan, untuk sosial, untuk ekonomi. kondisi-kondisi uh, ekonomi, sosial dan lingkungan dan tujuan-tujuannya untuk community atau untuk daerah atau untuk negara. Jadi enggak bisa semuanya disamakan. Uh, next uh, kita berhenti sebentar uh, dengan azan. Thank you. Alhamdulillah Rabbil alamin we continue after we listen to the azan. Jadi, kita kembali lagi, sambung setelah kita mendengarkan Adhan tadi, Adhan Asar. Sekarang lebih cepat. Jadi, uh, the next one is ensure educators or administrators understand the concept of sustainability and are familiar with its principles. That they distinguish with the education about sustainable development, cognitive theories. And ESD as a tool to achieve more sustainable futures. Jadi, uh, and to the next one is about the guidelines, rambu-rambu bagaimana kita bisa uh, menyatukan pendidikan untuk pembangunan keberlanjutan di dalam kurikulum kuriku, di dalam kurikula atau pembelajaran di bisa di sekolah formal education, informal education atau um, Dari kelas ya sebenarnya pendidikan untuk uh, pen, uh, pembangunan keberlanjutan ini rata-rata di ketika mereka masuk di sekolah eh, di university. Padahal ini bis pendidikan atau ilmu ini bisa dimasukkan di uh, mata pelajaran uh, citizenship atau uh, kewarganegaraan. Jadi uh, karena apa ini penting sekali untuk uh, bagaimana umat manusia harus uh, menciptakan bagaimana lingkungan environment, social and economy, kita bisa menyatu dan bisa kita gunakan semua resources yang sudah disiapkan oleh Allah bagaimana kita menggunakannya tanpa menghabiskan atau merusakkannya untuk keperluan atau kebutuhan uh, generasi yang akan datang jadi next, ensure educators, jadi kita harus memastikan pendidik dan Uh, bagian administrasi mengerti konsep dari sustainability atau keberlanjutan, and are familiar with its principle Dan mereka mengerti dan mengenal baik tentang prinsip-prinsip dari pendidikan untuk pembangunan keberlanjutan. Dan mereka bisa membedakan antara pendidikan tentang pembangunan keberlanjutan itu yang kognitif teoris. Jadi teori-teori yang kognitif yang uh, bisa dibilang uh, masih teori belum aplikasi dan ESD as a tool to achieve more sustainable futures tetapi pendidikan untuk pembangunan keberlanjutan adalah sebagai alat untuk tercapainya masa depan yang sustainable atau berkelanjutan jadi kita harus uh, bisa sebagai seorang pendidik seorang uh, administrator bagian administrasi bagaimana kita harus membedakan pendidikan tentang pembangunan keberlanjutan itu yang lebih ke teori dan bagaimana kita mengaplikasikan ilmu dari Uh, pendidikan untuk pembangunan keberlanjutan yang bisa yang harus dicapai untuk keberlanjutan masa depan anak cucu keturunan kita. Jadi kita tinggal satu, dua, tiga. Okey, tinggal tiga slide aja. Uh, so insyaallah uh, I will finish the topic for education for sustainable development as a in general. Jadi insyaallah uh, Umi akan selesaikan pendidikan untuk pembangunan keberlanjutan secara umum. Lepas itu insya Allah minggu depan kita akan fokus kepada pendidikan pembangunan keberlanjutan berdasarkan Al-Quran. Kerana penelitian disertasi UMI itu tentang uh, pendidikan untuk pembangunan keberlanjutan itu yang berdasarkan Al-Quran. Sebenarnya ilmu pengetahuan, semua ilmu pengetahuan di muka bumi ini semuanya berdasarkan Al-Quran. Kerana Al-Quran is a book of knowledge, buku tentang ilmu pengetahuan. Okay, next. Use the UNESCO design criteria for ESD program evaluation. Kita harus menggunakan kriteria design dari UNESCO. United Nations Economic and Social... What is the CNO? Later I will check. I will continue with the next. I will explain what is UNESCO. And criteria for ESD program evaluation. Bagaimana mengevaluasi program pendidikan untuk pembangunan keberlanjutan relevance and appropriateness jangan dipegang nanti dia gigit kucing. Relevance and appropriateness bagaimana um, relevansi dan kecocokan dalam uh, program ini harus ada evaluasinya based on the local needs perceptions and conditions yang berdasarkan kebutuhan uh, persepsi dan juga kondisi dari local dari uh, lokal terus lifelong endeavor bagaimana bisa dimanfaatkan untuk seumur hidup addresses context content pedagogi, local priorities global issues bagaimana ia uh, meng, khusus untuk uh, pendidikan ini harus sesuai dengan konteks dengan contents isinya pedagogi pedagogi adalah pendidikan untuk anak-anak juga uh, prioritas lokal dan juga isu-isu global deals with the well-being of three realms of sustainability, environment, social, eh, environment, ecology and economy. Not imported from another culture or region, not one size fits all but created to fit local or regional differences. Jadi bagaimana pendidikan untuk pembangunan keberlanjutan ini harus mencakup tiga bagian dari keberlanjutan atau sustainability yaitu di environment, lingkungan, ecology, Uh, ekologi dari sesuatu um, uh, community terus dan ekonomi tidak diimport dari uh, budaya atau daerah yang lain kerana pendidikan untuk pembangunan keberlanjutan bukan one size fits all jadi satu free size atau all size untuk semuanya jadi tidak bisa satu pendidikan misalnya pendidikan untuk pembangunan keberlanjutan di Afrika atau di Eropa atau di Amerika bisa dipaksakan atau diterapkan di Indonesia atau ASEAN kerana harus sesuai dengan kondisi uh, sesuai dengan budaya dan juga daerah but created to fit local and regional differences jadi harus diciptakan untuk kesesuaian dengan perbezaan lokal atau daerah guidelines set for teachers ada rambu-rambu untuk khusus untuk guru-guru nomor satu acknowledge the key roles as cornerstones of effective environment for social development programs and co-developers of the curricula jadi seorang guru untuk menerapkan pendidikan untuk pembangunan keberlanjutan ada rambu-rambunya mereka harus mengakui bahawa peran mereka itu kunci sebagai bagaimana menerapkan efektivitas program dari pendidikan untuk pembangunan keberlanjutan dan juga sebagai uh, pengembang dari kurikula uh, untuk pendidikan untuk keberlanjutan ke keberlanjutan pembangunan keberlanjutan. Terus seorang guru harus mengerti the cross cutting mainstreaming and multidisciplinary nature of ESD. Jadi guru yang fokus untuk pembelajaran ini harus mengerti bagaimana um, ada silang dan bagaimana Uh, pendidikan untuk pembangunan keberlanjutan ini ada yang yang silang dengan ilmu-ilmu yang lain, terus ada gabungan dari bermacam-macam ilmu. Itu mereka harus mengerti. Avoid overloading the curriculum and to solely link ESC to one or two disciplines. ESD actually. Jadi jangan terlalu banyak memberatkan kurikulum yang sudah ada dan jangan harus memaksakan. Uh, ilmu pendidikan untuk pembangunan itu hanya satu atau dua disiplin harus gabung, tapi tidak boleh terlalu banyak sampai overloaded atau uh, terlalu um, memusingkan ya, terlalu banyak akhirnya sampai bingung pelajar-pelajar. Uh, Terus be open to diverse learning strategies harus terbuka untuk strategi-strategi pembelajaran yang bermacam-macam. Next, appreciate the importance of multi-stakeholder partnerships working together to solve a shared problems. Jadi kita harus menghargai pentingnya kerjasama antara um, stakeholders yang berbeda, yang bermacam-macam. Harus bekerjasama untuk bagaimana menyelesaikan masalah yang uh, kita hadapi ini. Jadi harus shed problems karena masalah yang kita hadapi ini adalah masalah yang kita harus sama-sama uh, bisa menyelesaikan. Jadi tidak bisa hanya satu stakeholder saja yang bi harus bisa menyelesaikan. Jadi harus bermacam-macam dan harus bekerja sama untuk menyelesaikan masalah kita bersama. Yazi teaching learning process in the classroom. Pendidikan untuk pembangunan keberlanjutan uh, pembelajaran dan mengajar di proses di dalam kelas. Nombor satu, harus value-based learning, harus berdasarkan nilai, pembelajaran yang berdasarkan nilai. The processes of self-reflection and critical inquiry fosters critical thinking of one's values and the values of others. Jadi proses kita secara refleksi diri dan juga uh, pertanyaan secara kritis itu mengajar kita untuk berfikir kritik, kritis tentang nilai-nilai kita dan juga nilai-nilai dari orang lain. Jadi, itu adalah pembelajaran yang berdasarkan nilai. Yang kedua, learning to transform. Kita harus belajar untuk bagaimana berubah, kadang-kadang uh, change is difficult. Padahal kita ini, sebagai manusia, harus bisa, bukan tiba-tiba. Hari ini kita jadi orang baik, besok jadi orang jahat. It's not about that. Jadi, bagaimana kita bisa berubah menjadi yang lebih baik? Itu learning to transform. Jadi, kita harus belajar bagaimana bisa berubah. This involves developing a vision. For ESD and subsequent transformation of thinking for change. Jadi ini uh, learning to transform adalah bagaimana kita mengembangkan visi untuk pembelajaran pembangunan keberlanjutan dan bagaimana berikutnya transformation of thinking for change. Bagaimana kita melakukan perubahan uh, pemikiran untuk dilakukan uh, transformasi atau perubahan. Whole school approach harus pendekatan secara keseluruhan sekolah semuanya. Jadi harus tidak bisa hanya uh, nanti SD aja, terus harus keberlanju keberlanjutan. Jadi kalau di Nuriman kita bisa dari PAU TK SD SMP SMA sampai perguruan tinggi kita harus punya uh, pembelajaran untuk education for sustainable development. Jadi harus keseluruhan harus uh, mendukung uh, pendidikan untuk pembangunan keberlanjutan. This is to develop an entire school culture committed to ESD, not focusing on ESD simply within the curricula. Jadi, whole school approach berarti uh, pendekatan ke, ke sekolah secara keseluruhan itu harus dikembangkan supaya uh, pendidikan untuk pembangunan keberlanjutan bukan hanya sebentar-sebentar, uh, tapi harus menjadi budaya dari keseluruhan sekolah tersebut atau pendidikan tersebut. community based learning the schools act as a social agent as part of the community and involving the community as a resource and participate in decision making processes jadi uh, community based learning atau pembelajaran berdasarkan komunitas sekolah-sekolah harus menjadi agen sosial sebagai bagian dari komunitas Dan meng mengajak komuniti atau masyarakat sekitar sebagai sumber daya dan juga sebagai partisipan di dalam uh, decision making atau pembuatan keputusan proses dari pembuatan keputusan. Jadi misalnya Nuriman kita dikelilingi oleh tiga kelurahan Warujaya, um, Bojong and Iwul. Jadi kalau di Putra itu bojong, bojong sempu, di Putri Warujaya dan di Kandang Sapi kita sampai ke Empang itu iwo. Jadi ketika kita melakukan uh, education for sustainable development, kita sebagai sekolah ini sebagai agen perubahan atau agen sosial, dan kita harus mengajak masyarakat di sekitar kita bagaimana mereka sebagai sumber sumber kita untuk kerjasama, tetapi juga mereka sebagai participant. Untuk bisa melakukan proses uh, pembuatan keputusan. Jadi harus uh, kita mengajak keseluruhan masyarakat. Bagaimana kita bisa kerjasama untuk pendidikan, untuk pembangunan keberlanjutan. Okey, sampai di sini dulu. Umi yakin anda-anda anda sudah ada link untuk uh, Education for Sustainable Development slides yang Umi ngajarkan. Uh, Insyaallah, minggu depan kita akan belajar tentang pendidikan untuk pembangunan keberlanjutan berdasarkan Al-Quran. Dan ketika kita bicara berdasarkan Al-Quran, itu juga pasti ada juga dari hadis-hadis Rasulullah SAW. Dan itu yang umi ingin anda-anda, anda sebagai mahasiswa, harus penelitian anda, harus berdasarkan Al-Quran dan hadis. Karena sebagai Al-Quran itu sebagai a book of knowledge, buku tentang ilmu pengetahuan. semua ilmu-ilmu mau ilmu apa saja termasuk ilmu hitam dan sihir juga sebenarnya ada di dalam Al-Quran jadi sebagai misalnya contoh anda mau melihat jin Umi dia eh, dikasih tahu sama abah almarhum Habib Segam bin Mahdi bin Syawakar Salim Wahid kamu mau lihat jin gak? gampang padahal Umi itu uh, orang yang tidak mau lihat yang aneh-aneh gitulah yang normal aja karena orang-orang normal aja sudah aneh apalagi yang jinnya seperti itu tapi abah bilang ilmu itu harus kita tahu dan kita bisa mau memanfaatkan kalau ilmu itu ilmu hitam atau ilmu jelek ya kita ta kita tahu tapi belum dan tapi kita jangan menggunakannya. Jadi seperti ilmu bagaimana mau melihat jin itu juga ada di dalam Al-Qur'an. Jadi kita belajar kita tahu tetapi jangan kita mengerjakannya kerana itu ada ilmu hitam dan ilmu hitam adalah ilmu yang sesat. Insyaallah kita semua dijaga sama Allah bebas dari Covid, tidak ada yang sakit. Kerana kita harus healthy in mind, body and soul, harus sihat secara rohani, jasmani dan spiritual untuk menjadi pejuang-pejuang jihad melawan kebodohan, jihad melawan kemiskinan. Mohon maaf doha dan batin, insyaAllah kita ketemu lagi uh, di sesi berikutnya. Uh, stay safe, stay healthy, stay happy. Sampai jumpa lagi insyaAllah setelah COVID ini hilang dari muka bumi ini. Jazakumullah khairan, kathiran, jiddan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you. Ila liqa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.